Merak edip bana çatır beni. Bolum yığılgan kız. Beni anlatıp koygan ba. Kürmetti tulparlar, meni tıңдаңыздар. Sizlerde mağızdı bir sebepten jinap oturmın. Dosumuz Düldül joğalıp ketti. Düldül mi? Düldül mi? Ne deyiniz? Ne deyiniz? Düldül? Kim? Ne deyiniz? Düldül? Düldül deyip mi? Mesela çıkar. Mesela çıkar. Şey, tınış, tınış. Bizden jakın dosumuz, eri jüyrük tulparımız Düldül düzdevge şıgayık. Yende şeyine karap durmuz. Kettiniz devge. Öf! Жоғалса жоғалып кетсе екеніз. Мұнасы не істақ? Жеуге болатын шығар. Әй! Әй! Әй, жылқы! Әй, жылқы! Қош келдің қорамызға. Қорамызға? Қандай қора? Мені бұл жерден құтқарып алып кетіңізші өтініш. Ренжіме, мен олай істей алмаймын. Үйткені сені осында алып келген менің қожайындарым. Не? Қожайын дейсің бе? Дәл солай, атың кім болады тұлпарым? Дүлдүл. Танысқаныма қуаныштымын. Менің есімім Ақ жүрек. Же-же кәне, сен жабайы жылқысың. Мұндайды жеп көрмегенсің ғой. Бұл таптырмайтын ең дәмді ас. Шын айтасыз ба? Әрине шын айтамын. Жемнен де, шөптен де дәмді. Жүрмейтінеді ғой. Дұрыс айтасың. Сен не дейсің, ақтабан? Жүйріктігің мен көркіңнен бөлек, ақылыңда асқан тұлпарсың ғой. Көркіме көз тиіп қалмасын. Ал енді айтар болсам, бұл үздің дүрділге қатысы бар. Жүрегім сесіп тұр, досым. Онда осы маңайды қарайық. Ең алдымен ізді бойлап жүрейік. Бұл қарға бірдеңе біледі.